Baba Lao. Mbasha Studio. Sawa gete, 2020 ni mwezi wa 5, tarehe 24. U nene duhu, Inaga Mdogo. Ina u producer one, Uswila. Nukugokwa ng'weyi duhu. Ili mvwili liliyombela mambo ga corona. Babini bane tujagi ku matanda, yashile corona, hawelelo. Bukagi. Bukagi. Lisata. Ilisate lilenga machina, liza na ngozi yo ilelemana bano. Kassim Majaliwa u nene nalilomba, mbachunguze kwanza, basomi gete. Nzuzumilija baje shule, bangi balija na ng'umbi. Babo loli uja mu lya mbelele, bakutungwa kisha basomi ulugendo. Babini bane tu. Babini bane tujagi ku matanda ng'walo, yashile corona, hawelelo. Bukagi. Bukagi. Lisata. Ilisate lilenga machina, liza na ngozi lyo ilelemala bano. Kassim Majaliwa u nene nalilomba, mbachunguze kwanza, basomi gete. Mzituzumilija baje shule, bangi balija na ng'umbi. Baba mu lya mbelele. Babo loni buja mu lya mbelele, bakutungwa kisha basomi ulugendo. Niyinamila. Niyinamila. Nabo balifungulila, babuka kujutula ntiyani. Etela mazoezi ya kusoma. Mazoezi natumanaga ung'waifako. Form 6 nalilomba, uing'wa kung'wa bilijuwelelo. Ninamila. Nabo balifungulila, babuka kujutula ntiyani. Bitila mahe mazoezi natumanaga ung'waifako. Form 6 nalilomba, uing'wa kung'wa bilijuwa ngaluke. Uyo tumba. Raisi Magufuli, u nene nalilumbeleja, wita juhudi nosage, isata ng'walituja. Nabalilile mbina ya nabo ya tutagije wangaluke. Uyo tumba. Raisi Magufuli. Raisi Magufuli, u nene nalilumbeleja, wita juhudi nosage, isata ng'walituja. Nabalilile mbina ya nabo ya tutagije wangaluke. Ili chene. Ali sawa. Jose Mbasa. Rafiki yangu kipenzi. Babini bane tujagi ku matanda, yashile corona, hawelelo. Bukagi. Bukagi. Ilisate lilenga machina. Ilisate lilenga machina, liza na ngozi yo ilelemala bano. Kassim Majaliwa. Kassim Majaliwa u nene nalilomba, mbachunguze kwanza, basomi gete. Mzituzumilija baje shule, bangi balija na ng'umbi. Baba. Babo loni buja mu lya mbelele, bakutungwa kisha basomi ulugendo. Babini bane. Babini bane tujagi ku matanda, yashile corona, hawelelo. Apehi. Tubukagi. Ilisata lenga hali. Ilisate lilenga machina, liza na ngozi lyo ilelemala bano. Kassim Majaliwa u nene nalilomba, mbachunguze kwanza, basomi gete. Mzituzumilija baje shule, bangi balija na ng'umbi. Babo loni buja mu lya mbelele, bakutungwa kisha basomi ulugendo. Abalilile. Ninamila. Nabo balifungulila, babuka kujutula ntiyani. Etela mahe mazoezi natumanaga ung'waitwako. Form 6 nalilomba, uing'wa kung'wa bilijuwelelo. Ninamila. Nabo balifungulila, babuka. kujutula njiani, bitila mahe mazoezi na ng'wayi wako. Form 6 nalilomba, uing'wa kung'wa, bilijuwa ngaluke. Uyo tumba. Raisi Magufuli, unene nalilombeleja, wita juhudi nosage, isata ng'walituja. Nabalilile mugina ya nabo ya tutagije wangaluke. Uyo tumba. Raisi Magufuli, unene nalilombeleja, wita juhudi nosage, isata ng'walituja. Nabalilile mbina ya nabo ya tutagije wangaluke. Yombaga ili chene. Ili chene. Nunene duhu. Inaga Mdogo ni mzaliwa kijiji cha Garamba. Imhala jane jandije jije ha Nteregani Center. Jingi Ichung'wa na jidaha. Naye ng'wangalili isata, maana umukusanyiko golemilwe. Nushimba Leha akwigishaga magwata ya Nteregani. Nu Rubeni ni mtoto wangu, yule wa saluni. Mwana Lutelemula, pole pole duhu. Basangage hangi abana bane babili, Hamisi Joni nu Mika, nizukulu jilasa. Kamua! Mbasha Studio. Hey. Jaga tuhanga, akalamba tuhu. Ya buminzi. Ngashije ungishuma hona nkinga. Pamoja nu nke okwe, Mwana Masanja. Mahona. Itago bo bodaboda, ulu ulibucha banhu, zwalaga ni barakoa. Ng'wana wa banhu ulantwalile corona, acha ule ushamba. Hey. Sangage numage na nkende duhu. Nunwaniye Jeremia. Ikuseseja. Tumamagi wabe milimo. Nifyatula matofali, omoyo gumo duhu. Hey. Ng'wangalile corona. Hey. Sawa. Nubebe masunga duhu mbatakule. Kiongozi wa vijana upande wa CCM. Ulu ulilangila bayande semina, mzwalile ni barakoa. Sawa. Nakuyomba ginehe? Nalitanwa Masonga, ng'wana o ng'wana Malale, yule mganga wa kienyeji. Mayo. Iti nene nane duhu. Ni Mwenyezi Mungu na masamba gane. Hey. Mwete ba masele ng'wana nungo. Pelaga hangi ugubuta. Ubasange duhu. Abanhalima, nulu ng'wana Mbalu. Ng'wali bakango, abo banifupaga. Baba bankulu. Hey. Ili ni lide lya bukali. Ha? Shokaga hangi duhu, gishaga mbogo. Ngulugenji jane, jilima nunambilija pamoja na banyanzobe, pande lya guta. Gongongo. Sawa. Jiji hangi mhala jane duhu. Jibasanga bibasa. Haibata kuli. Tulwa na toto. Wale mapacha. Hey. Igisai wobo bulinzi wing'we. Hey. Bizaga na corona. Ngolo. Angali. Alilagi mayo duhu. Nu bebe mama Norika, ng'wangalila lisata lyatawalile. Abagoshi bing'we aba, igisebe kulwa, nakubuje mhayo, pamoja nu ng'wiyo Doto. Igisa ying'we, ng'wina masala. Ili jibu nduhu duhu, akili zenu zinafanana kama ugonjwa wa corona. Nakuyomba ginehe? Lini liwelelo duhu. Igisule nangho na busatebe. Onogile, winga he. Ibara isha kunuko. Umane giki, lize kutukenagula. Lyali liza li Ebola, litadile lyushila, alu bebe, ngano gwigelaga mbavu. Nulu wize, nazunyaga. Hey. Luwelelo aliho, kumanu nambilija duhu. Kassim Majaliwa, naomba usikize ujumbe wangu. Natoa tena shukurani kwa Rais wa nchi, John Pombe Magufuli. Babe ya nghana uli tight no. Nose lisata ng'walibadija. Hey. Jaga hangi hagalamba duhu. Mama Bine, mpe salamu zangu. Nu mfanyakazi okwe duhu, Leticia. Ulu mulehutumya banhu walwa, hakikishagi duhu bazwalile barakoa. Didi. Hii. Baba Lao. Mbasha Studio.